batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára 24 breaking news or murubbi hozorot báiyain fuain ókkol, ulama keram, hecco mastor, onora bekkúnore salam diyum. Onora keén asó, bála asó né? Alhamdulillah, Allah more bála raikké, onora bekkún bála táiba buli acá gorí ar añárattú ma dua. Ó yián thík hotá, mor báiyain post sibi dara giyé diya. Zibá uggwá Western news media asé, media híbattún tuli dóijje dahá zar, ar oinno oinno media ókkolottúno tuli dóijje, Mabbagir media ttíno tuli dóijje post yiánore. Toi yiánor mazé baiththá gorí leikké, Mabbagir híyanor mazé ebbe lamba cúra gorí leikké wa. Ekkán media, uggwá media mazé dhoilla dhoilla leikké. Toi yián ekkán baiththá mikká hoité ekká asán óibo. Toi ze báiyain de fori tori faro báiyain, mastor báiyain, daktor báiyain, nizore nize mafi so, maf di so. Eçé hoódde hotá gín loiyaré añárattú ki gorá foribó? Añárar generation or halot ki óibo? Añárar fuaindor generation, ane wala nosol ókkol aibó de, inor halot ki óibo? Bekkúne de asé maf di sai faribá, bekkúne buzi faribá. Buzar mutafek amol gorá foribó deri. Toi híyar baade yiánte baiththá gorí hoiyum, hás gorí golot solot óile maf gorí diba, thani thuni Allah falaiba. Hóde Bangladecor mazé foóñiccé goi de musolman dukkíto ókkol Arkanor zobinottú neeliyaré Bangladecor mazé foóñiccé goi de, inore wafes goríbar mabalar mazé Mog bagire golaiyaré mocora gorón nan zoruri. En hoór. Te e hotágan hoçé hoiyé de óile, gotá hailla uggwá Loucóre kounsir mazé uggwá zibá uggwá miting óiye. Hárottor mazé gura mikká, gura mikká uggwá miting ó. Bodda uggwá no. Híbar mazé de asé, zibá uggwá American loiddo John Sem buli hoó. Híbaye hotá yián hoiyé hén hoór. Te musolmanore wafes goríbar mabala yiánor mocorar mazé zibá uggwá Bangladecor government ya tamada Daktor Yunus sáb, híbayó de asé hotá yián yar age hoil, híbayó statement yián niyalaiyaré, híbayó de asé agree goijjé. Baade zibá uggwá Kobba Kulada Magar Ukata Antonio Guterres, híbayó de asé hotá yián hoiyé, musolman inore Arkanor zobinor mazé wafes goríbar mabalar mazé Mog bagire hámaha golaiyaré mocora gorá foribó. Kiyólla hén hoilé, Arkan State hóde, ya campaign hóde, yiánore hóde, 17 wán, yiánor mazé 17 wán town asé, 17 wán townor mazé 14 wán town de asé Mog bagir átor mazé, tará kobza gorí félaiye. Hétolla taráre hámaha, itarare musolman inore wafes goríbar mazé Mog bagire golaiyaré mocora gorón nan zoruri hén hoódde. Te zibá American loiddo asé, híbaye hotá yián hoiyé. Zibá Bangladecor Daktor Yunus sáb, híbaye agree goijjé. Zibá godi asé Kobba Kulada Magar Ukata Antonio Guterres, híbaye hotá yián hoiyé, yar age yó hoil. Toi híyar baade mor báiyain hotá hoilé dur, onora buzi faro buli acá gorí. Híyar baade toi mor báiyain, onora bekkúne dekór ze báiyain de musafiri neilló, Allah dile de asé, ekkán dec dur óile ek kelas fonná foijjé de dur, demak bare buli hoór. Te onora yó tura mura dekór. Fottí decor mazé ze, hás gorí Malaysiar mazé tinnúa koum asé, bodda majority beci ola koum, uggwá Malay, uggwá Cina, uggwá India. Te báiyain, Cinar bote Cinar tin community asé, bouta asé, Cina koumor bouta. Indiat yó community asé, Indiar koumor bouta asé, Malaittu to asé de asé. Te yá mor báiyain, tará añáráre zodi wafes goródde óite gele, hondilla gorí goríbo de, ar in janor hefazot hone loibo, safety security táibo né, international force táibo né, ba de asé añárar community añáratte táibo né, añárar tonzim añáratte táibo né, añárar vote añáratte táibo né, añárar citizenship, citizen right, añárar right zedún asé, oinno koumotte zendilla right ókkol asé, héndilla right ín beggún completely añáráre dibo né. Ín beggún añáratte tadarut gorí sai baade zonnan beci betor. Toi híyar baade mor báiyain, toi añáráre tará moumto gorí aré duñrai diyé de, genocide gorí, zohóm gorí aré duñrai diyé de, héndilla hodún añára koum. Te añárattú héçe dóile héçe majority óiye de añára ek lombor. Ek lombor mejoriti óilde añárar Musolman, añárar Rohingya ókkol. Yáni Mongdu, Busidong, Rasidong zin asé, inor mazé mejoriti óilde añára Musolman. Te hísabe añára agor dóilla lenda funda zaile óibo né, yar age yó bout motto héndilla de asé, repatriation gorí aré manúic ókkol Arkanor zobinor mazé loi giyé de asé, beggúnoré lenda funda loi giyé de. Yá loi giyé de hom, yá loi zaibo de beci. Edún manúic añára lenda funda keéngorí zaiyum? Ó báiyain, añáráre Mog bagiye, Mog bagiye Arkanottí hoor aníyaré, hoor findái, sendal findái, tikka matát di héndilla gorí loi zaile óibo né? Zar hoor tattí findí aré za foribó, zar sendal tattí findí za foribó, zar tikka tattí matát di za foribó, zar dórmor hotá taré hoó, zar dórmor hotá tattí hoó foribó. Buijjó né? Te añára zodi agor dóilla lenda funda zaile, añárattú ódode fiça hái, mara hái, mori tori, bum félai, tum félai aré ódode Bangladecót aiyóre fara foribó. Bangladecót aiyóre morar bútore zibon haça foribó. Hétolla añára Rohingya koumottín community self defense goríya tonzim hámaha táa foribó. Añárattí añárar bouta táa foribó. Añárar citizen right zedún asé, edún bekkún táa foribó. Añárar right ókkol zedún loi félaiye, bekkún wafes faa foribó, wafes aní diya foribó, hín bekkún añárattí táa foribó. Te bas, héndilla óile añára Arkanor mazé zai faijjum deri. Añárar nize baze sendal findiyum, nize baze hoor sor findiyum, nize baze tikka matát diyum, nizor bouta átot loiyaré, nizor tonzim, nizor community átot loi Arkanot goliyum. Yián óilde añárar right. Añáráre ódode agor dóilla zodi lenda funda no nizaileyó Mog bagiye aiyóre hoor findái, sendal findái, tikka matát diyaré zodi añáráre gom banaiyaré zodi héçe loi zadde dekíle, íba no óibo. Íba no óibo honó ottót, ódode añára tará añáráre mountok goríbo, añáráre ódode de asé harottor mazé, harottor mazé añáráre tará zalaibó, furaibó, añáráre duk dibó. Hétolla mor báiyain hotá óilde eddur, onora bekkúne buzí farer buli acá gorí. Allah dile bekkúnore Allah demak diye. Zar zar buzé te bála óile bála, zar buzé te bála hén hoó de murubbi ókkole keén keén hoó be házora mikká. Ar ó, yiánottú onora bekkúne buzí farar, añárattú keén gora foribó no foribó. Te hé hísabe ehón añárattú zibá uggwá hók jamat asé, yián baade añárattú ar honó ham nái. Añárattú ham yiánore bekkúnottú mili zuli aró gora foribó. Ham yián eri di no faijjum. Ham yián eri dile añára dukkót fori zaiyum bái. Añárar tonzimore zodi añára eri di félaile, añára zodi añárar tonzimore hárai félaile, añára beci dukkót fori zaiyum bái. Añárattú honó uggwá kabbá kula tamma gaile aiyók, Mog bagi aile aiyók, ze aibo aiyók, añárattú añárar tonzimore átot loiyaré hotá hoó foribó de. Añárar bouta átot loiyaré, añárar tonzimore átot loi añárattú hotá hoó foribó de. Añára lenda funda hotá hoile ham no óibo. Te hísabe buzí farer buli acá gorí. Ekka lamba ói giyé, maf gorí diyo. Tani tuni Allah bálai badi. Assalamu alaikum.